эти лошади могут поймать их. Они в таком месте есть, где загоняют. Как загоняют? Ну, На другой лошадь тебя или на машине? не, они их загоняют вот так. И они останавливаются там. Никуда же не деться. И идут аркан, короче, закидывают туда. شايفين يا جدعان؟ دول سايبين كده يا جدعان على الجبال. سايبين كده على الجبال يا جدعان. اهو. تعال خد اللي انت عايزه. ما شاء الله. أول مرة في حياتي أشوف الخيل كده مطلوق يعني بصراحة. أول مرة في حياتي. Поймать не можем, да? Вот навряд ли.